Semson Timung. Congratulations, Mr. Semson Timung, Mr. KYF 2023. So, dari cuma sampai curug pingawang, dari cuma guys, saya dekat kita sini, malam tu pada saya kadang kita. Karungkar benglong, pining asingkan ingdeng plikeb da sirkep, surini reng korak ke thom, aparman, Mr. KYF, mate raja patilong, ke cengsi winar abang puamen ke, songsar timung, alang lisi cepai poniklo, ingdeng plikeb da sirkep, surini reng korak ke thom. Lapen adun thu, first runner up ke dun abang puamen ke dalo reng ma, lapen second runner up ke dun abang puamen ke Elvinson Hanse alang tu mensi pining asingkan ke cepai pon iglo Mr. KYF longge.